Иволга нимо егитъёслы сӥзем форум Волга шур дорын интыяськиз. Татын 2000-лэсь трос егитъёс шутэтскон сяна тодон-валанзэс но будэтозы, пӧртэм ӧръёсъя дышетскозы. Нош вормисьёсты витё бадӟымесь кузьымъёс, со 800 сюрс пала грант. Проблема состоит в том, что несанкционированные свалки появляются стихийно и круглогодично. Ижкарысь Николай Решетников ӵектосэныз Россия форуме нырысьсэ пыриське. Солэн ужез тупатымтэ интыосы куям жуг-жагез утялтонлы сӥземын. Та югдурез палэнтон вылысь со интыосы камераос пуктыны ӵектэ. Валамон, малпан выль ӧвӧл. Озьы ке но, улонэ пыӵатон понна коньдон кулэ. Удмуртиысь форуме проектэныз вуиз Саша Евсеев но. Визьпоклэн ужез герӟаськемын жилищно-коммунальной возёсэн. Мынам проектэ юрттоз егит семьяослы, оскытэ пияш. Мынам проект малпамын дышетыны соосты. То есть кылдытӥськом огазеяськон, кудаз пырозы со егит адямиос, егит семьяос. Ми соосты, мон малпасько, быгатом дышетыны, юрттыны кылдытыны коркаосазы товарищество собственников жилья нимаське. Удмуртиысь гинэ форуме пыриськыны 200 мурт мылкыдзэ шараяз, быръемын вал 80-эз. Котькуд проектэз пыр-поч эскеризы шаерысь тодосчиос. Табере устоосыз пӧлысь устооссэ быръёзы экспертъёс. Оглом егитъёслэсь ужъёссэ улонэ пыӵатонлы 8 миллион манет висъямын. Ну, а ещё умой ужъёсты, умой проектъёсты тоже отмечать карозы и, значит, рекомендательное письмо на элькунэ, руководитель гожтӥське рекомендательное письмо, что проектэз асьме элькунын уже мед лэсьтозы шуыса уж. Та форум пичи Селигер выллем. Егитъёс уло палаткаосын но Волга шур вӧзын. Котькуд нунал дышетсконъёс, мастер-классъёс, тодмо политикъёсын, кивалтӥсьёсын, ужбергатӥсьёсын пумиськонъёс. Это площадка, где можно встретиться с потенциальными партнёрами, инвесторами. Что это так или иначе точка, где можно при своём желании, при усердии и при том, что ты хочешь пробить головой стену, добиться успеха, найти своё место в жизни, действительно, и свою идею, если она у тебя, конечно, есть, воплотить в жизнь и в реальность. Форум кыстӥськоз 28-тӥ инвожоозь. Оскон бадӟым: егитъёсмы выль малпанъёсын но одно ик вормонъёсын бертозы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.